Hey, Jugesh da. Illegal migrant no dati dati rutugui ma rohornai. Ma rohornai. Task force ma swnamnai. Ma swnamnai, ma swnamnai. Nono chwng tini oro jotono pale mole jotono phailaijak chini illegal migrant ni bagwi, chwng aboni dabi ni bagwi tei Roman script ni bagwi. Hwnkhe chwng jotono oro choba khainani bagwi jotono phaijak. Tamo chwla tamo bwrwi chwng jotono o jaga jotono pal baksa khai tamo wansa Tiprasa jotono ek khlai jotono oro phailaijak. Aboni bagwi chwng tini oro je wngkhuya sak chwng tini oro tongnai. Aboni bagwi joto Bo road to kasulai tongno bo lama o. Chwng obo Golagati, Doirampara, Takarjola. O jaga no. Phungni theke ano aswk lai mani. Chwng tini phung theke no oro achukjak. Hwnkhe bo ko lamani nongno naikolna rw naimwthang rok to tong? Tongo, oro naimwthang bo chwng bai baksa no tongo. Borok jotono chini o jaga no, jotono o Mungsa deramung kwrwi khena. Mungsa deramung tak poito kunu mungsa deramung kwrwi kho. Hambai.